Hello, Bulbul. Christmas is near. Yes, let's prepare for it. Okay, but before we move on, look at the tree. What a beautiful tree. What is the meaning of Christmas tree in Arabic? Christmas tree in Arabic is شجرة عيد الميلاد. شجرة عيد الميلاد. Tree is شجرة. Christmas is عيد الميلاد. Okay, Christmas tree is شجرة عيد الميلاد. Now, let's go buy decorations. الزينة, sweets, الحلويات, and gifts, الهدايا. Here we are at the candy shop. Candy is حلويات. Shop is محل. Candy shop is محل الحلويات. Candy shop is محل الحلويات. Wow, everything looks so delicious. Do you want to buy something? Yes, I want chocolate and cookies. Good. Say to the seller, من فضلك أريد شوكولاتة وبسكويت. شوكولاتة is chocolate. بسكويت is cookies. من فضلك أريد شوكولاتة وبسكويت. Let's repeat it in another shop. من فضلك أريد شوكولاتة وبسكويت. Please, I want chocolate and cookies. Here you go. تفضلي. Here we are at the decoration shop. محل الزينة. Decoration is زينة. Shop is محل. Decoration shop is محل الزينة. Wow, everything is sparkling. Do you want to buy anything? Yes, I want to choose colorful balls, and I already have stars at home. By the way, balls in Arabic is كورات. كورات. Stars in Arabic is نجوم. نجوم. And now, let's buy gifts and return home. Gifts in Arabic is هدايا. هدايا. And gift is هدية. هدية. Great! I'm excited to go back home and decorate the tree. Okay, we are done. How to say Merry Christmas in Arabic? Merry Christmas in Arabic is عيد ميلاد مجيد. عيد ميلاد مجيد. Merry Christmas. عيد ميلاد مجيد. عيد ميلاد مجيد. Here you go, Nina. This is a gift for you. Thank you. شكرا. I love you. It is really a beautiful tree. Let's celebrate the new year. هيا نحتفل برأس السنة. How do we say Happy New Year in Arabic? You have two choices. You can say سنة جديدة سعيدة. Year is سنة. New Year جديدة. سنة جديدة. Happy سعيدة. Happy New Year is سنة جديدة سعيدة. سنة جديدة سعيدة. أو you can say كل عام وأنتم بخير. كل عام وأنتم بخير. Happy New Year! Happy New Year. كل عام وأنتم بخير. سنة جديدة سعيدة. If you want to learn more Arabic, don't forget to like and subscribe.